Ningkan trok sekarang po kipleng lah. Sinan ningkan trok sikep rap po angbong. Arnam itu mapan eki Japon. Itu mapan eki jatum, eki thanatum, eki mumatum. Apan kacikimu, jia pan along nili ingpu pom, ingpu perang. Dak Joshua ang ding pipli, ben ang ding piphoan. Atum Jordan akung anang lelok, ben Jordan ke Egypt pen kananadet ahoy lo. Dang anang lisi, niyom sondu abakot kaparpang atum. Jordan alang aking ke kupen amat, Jordan alang kering hak, hep hak. Lapen angbong citsi, latung arjapsi. Kur krihini tum akultin arlong isisi enlo. Lapen amethang adim si cibilo. Lapen angbong krisetum karjap cip uno husi. Lakur krihini tum arlong haladak si buin. Lasi lafon si pulo mau mota nang tumasamar tum nang tumapanang arjulo pulo takte jihwa sila Jordan alang pakring haksi tumapan pehat nang laso keciki moji apan arlong sidak builo non anta dolang lasi halat tum haparai pen nang ne rock pen si pu parai along si ako arlong bui thulo pen hadak si doang selama ben jihwa pan arti lo hadak si athok pen arti lo pen hadak si sunot eno hadak si pinso sumar tumapanan sunot pen ajok si kepang tirakam hadak lem lo pen halabang suki bui arlong ke Gilgal pake konglong pidapan rolong we. Iji betul nak tumapanang cinnek. Lapen iji betul nak tumapanang amang ke enang ke pisung. Akat herak ini ke nak tumapan pijok tangan. Lasik Gilgal pake konglong pidapan. Sili Yesus Kristus pirta kemi tunglong lo. Missionary tum cipisung si tum bertake melong dum lo bendi tum tajok lo si tum magilgar ke ting parpanalo lasi kita tang tum mapan ini kecikimo arlong dak niling pupo Joshua ngeng pi phosir kebolong dak top ansi Jehova Joshua panpulo pinili nang tumathat pen Egypt adet akat herak pakonglong tama lasi halabang soadim amen Gilgal pusi irdalo lapen non anta lason si dolar Arnam ahirjume anso sepiduna nili Arnam lam Sining athak do the parpik ni tum keciki lepen kecing honor nam. Taga par Panjan Baptist Mondoli. Ningkan sok sekarang po kechok. Ni tum apan kija pon atum kethan pon atum. Non ke amahang awe etlo abegan etlo. Tahal atum ke kle makam lepen atum. Apan kethan tangalam cipisung si cicak si halat tumakai nam tang nitung aning isiwet pen namang somon buli mo mota kacikak dan johan nitung kacikimo arlong dak som lasi nitung labang solong ipen ajok
Nitum apar panjana mondoli am member tumara pandan na ahirjume pitha. A member tina tumapal abang tina tumapal. Pen mondoli pulotang te bang haruan ningsi dak kecipi menangji. Siakai ding tiyo hot mo kiwang yo hot sita. Nitumang mong ning kupenegi ning kechok cipen ning kecipiduk na sonta doji. Seta nitumaphan kija tumaphan kacimat hapen. Nitum lahin kacidia seroyan ning. Nitumaphan pedora nabang somonduli gete pon bomjia phan. Nitumaphan pacikakaw rihan. Silabang solong penajok nitum apar panjan amondoli am member tunduan. Nitum ahirjume kilong jophan. Nili la long pupo. Si Jisu amen pen se ahirjume ha. Amen. Nonili ing punang apar Panjan Baptist amondoli hoy. Ben nili posopo karyong kang tiramen pen. Ili kecikimu arlong non ing puluna. Dakor hina na ha. Upper Panjan Baptist Church, 75 Platinum Jubilee, established 1944-2019, inaugurated by Rev Lawrence Engti, former Executive Secretary, NKBA, date 17 to 11-2019. Nililay pasithangse ing pulo. Laling to na.